La explosión de un camión cisterna cargado con 60 toneladas de gas en Ulan Bator, en Mongolia, ha dejado al menos 6 muertos. Además, otras 14 personas han resultado heridas. El vehículo se encontraba cerca de un centro comercial cuando explotó, viviéndose momentos de pánico, con decenas de personas tratando de huir de las llamas. El fuego se extendió a los automóviles y edificios cercanos. Se desconoce por el momento cuál ha sido la causa de la deflagración.